cuando yo vengo al desarrollo, que la verdad está alejado de Mérida, Yucatán, me encuentro con estas sensaciones e incluso personalmente me siento más tranquilo, me siento más cómodo. El contacto con la naturaleza, que biológicamente estamos hechos para tener ese contacto, y a veces en las metrópolis y en las ciudades lo perdemos y estamos muy alejados de esa emoción y de ese sentimiento. Y proyectos como este son los que te vuelven al inicio.